Ministériu Edukasaun husu eskola ne'ebé menus livru manuál tenke halo pedidu mai Ministériu Edukasaun hodi prosesa. Ne'ebé mak seidauk iha livru manuál, eskola rasik tenke ser halo pedidu mai iha diresaun. Depois diresaun hato'o fali ba kurríkulu atu bele distribui livru, atu bele ko'alia lojístika distribui livru ba livru iha hela, mas sira tenke ser hatete mai ami katak dadus be falta ne'e iha ne'ebé. Ami labele, tanba la'ós, ne'e la'ós eskola foun, eskola tuan ona. Entaun tenke ser sira mak hatene katak ami sei falta livru ne'e, aprezenta proposta mai. Ne'e mai para atu bele livru agora, livru ba sekundáriu ne'e, livru ita prodús rasik, sentru impresaun, livru haree hela, maibé ami mós hein mós dadus husi sira mai, sira presiza hira, guia de profesór hira, manuál de alunu hira, atu nune'e ita bele fó ba sira. Kuandu iha ona ami fó. Ami, ita rai mós atuál sira, ami mós presiza atuál distribui armazén ba, labele rai hela. Ne'ebé livru mak ne'e, ami husu eskola ne'ebé sente menus livru, hato'o pedidu mai iha diresaun. Labele ita ko'alia de'it menus livru, menus livru, mas agora diresaun la Maromak atu hatene katak ami menus livru ne'e.